Wel, na ni sy'ch chi newydd ddod fewn a gweld y teledu, dyn ni yn y Pencampwriaeth fawr. Mae'r Pencampwr yr heffrod fewn a Pencampwr y Bîff. Dyn ni eisiau weld pryd un fydd y Pencampwr y sioe. A'r ddau feirniad sydd wedi berniadu'r anifeiliaid mae ddoi, a dyna nhw'r cwpanau. Allwch chi feddwl mae'n to anrhydedd i'w cael rheina ar eich cwpwrth adre a meddwl mae'n to waith oedd i hennill nhw. Mae'r stiwardiad yn siarad ar beirniad. Ta'n digwydd dod bod y ddau beirniad yn methu cytuno. Mes y rai cael uwchfeirniad fewn a yn te wneud I ddewis. Mae Mark, well, they've agreed. Mae nhw wedi penderfynu rhwng ti ni ddau. Dwi'n mynd allan siwch oedd ydy gwyth chi. Na, dyna, mae'r sylwebydd yn dweud I bod nhw wedi cytuno, maen nhw'n cerdded. Na hi, chwarae teg. Dyna hi, cheers. Wedon ni fydde ma wedi. Arbennig. Arbennig. Un o ffyddloniad mawr y sioe yma. Y teulu ffarm deuluol. Yr mab yn gweithio ar ffarm arall. Yn gallu'n mynd ar Pencampwriaeth yma i'r sioe werthau gorau. Yn y byd I gyd I chi. A swn I feddwl hefyd mae Phil wedi magu'r ffarm ei hun hefyd. Siwr. Siwr I chi, yndi. Gwardd ardderchog. Mae'n neis gweld bod yn digwydd weithiau. Yndi, weithiau. Dyma neud I hôl yn ydi. Yndi, yn ollol, yndi. Coech efen I chi. Effer llawn cig. Wel arbennig. A rhyfedd, gyda ni mynd dwad o'n am yr is Pencampwr, a mae'r ddau anifel di dod ar un stôl. Yndi. Ar y deg. Ddau anifel I Richard Wright, so mae'n siŵr bod y reit gyffyrddus, mae'n mynd I gael un o'n nhw. Yndi. Ar y deg o. O, ardderchog. Mae hynna heddiw. Dim bod ni'n rhoi blaenoriaeth I Gymru yn y gystadleuaeth, ond mae'r stori'n gyfan iawn. Mae'r Ren Bernard mae'r anamla un o'r resau bach gyda fo. Yn ei law. Mae nhw'n un o'r teuluodd anwyla wedwch chi gael char y teg. Nhw fe daw am disgwyl digwydd I neb gwell. Ti'n iawn, Wil. Ti'n iawn. Mae'n braf I gweld nhw'n dod. Mae Mark yn neud yn siŵr. Ges I brofiad I waith o gyfarfod chwaer Bernard Dot. Wel na chi gymer. Cer o'ma. Char y teg di, ia. A mi gada'i di ddiw. Ia. Gymer ofnadwy char y teg I. Ia. Ardderchog mae'r... Mae'n neis gweld dau yn cytuno, ynddi? Yndi. Mae'n goffan y stori'n gyflawn ag yn... Mae'n bendant. Pan ai o i'r papur a bod nhw'n ffog ar y ffari, hwnnw fydde cael y blaenoriaeth. Yn ollol, ia. A fydde nhw'n anghofio'r gystadleuaeth. Co I ferch efo yna. A ddi chwaer i'n dal y gloch pan o'n i'n ffilmio yn Gerthu Ganryd y gwerthu rwyn. Na fo, ia. A mae Ren Bill yn gweithio. Never mind the price, show the bell. Ia. Ardderchog. Ia. A llyfaith. Beth sy'n digwydd yma? Mae dwy ether fe hwnna nawr, ydw i? A fystach ar effer ydi o wan, de. Ia. O, na ni. Wel, mae Cymru ar Pencampwriaeth yn hollol heddiannol, swn i'n dweud. Ond I ni wedi gweld 2 ddiwrnod o wartheg arbennig iawn, a swn i fod y falch fel cenedl. Ia, a cheffer yn dilyn. Ar y deg, ia. Mae hi'r cheffer. Ardderchog, pwy sy'n hwnna te? Richard Wright ydi hon, ynddo. Yr cheffer fyd? Ia.